Tide, a nɔ wan lɛ wi wes mɔch tɛm. Yɛ? Wi nɔ go spɛn mɔch tɛm lɛk aw wi spɛn yɛstade for obvious reasons. A no se sɔm pipul dɛn vɛri bizi ɛn dɛn gɛt a lot of things fɔ du. So, fambul dɛm, tide wi de kam go to di program prɔpa. Fambul dɛm, dis program, wi dɔn stat am in a new style and fashion bikɔs, as usual, we wi kin de go stret to di audio version, wi nɔ kin gɛt dis kayn protocol we wi de go into so. Bɔt plis, una we de wach di Facebook streaming live fɔ tide, una plis bear wit wi bikɔs na so wi dɔn yus fɔ du am, we wi de du onli fɔ Facebook. I'm sorry, onli fɔ audio. So, fambul dɛm, una gud mɔnin, gud aftanun ɔ gud ivnin, based on usay una de, we una de wach dis live Facebook stream ɛn lisin to dis audio mɛsej ya. As usual, mi we kin kam ɔp wit dis program fɔ una, Your Side, My Side and the Truth, and by extension, Put Yu Yay Dɔŋ Mek Yu Si Yu Nos, we bin Nigerian fambul dɛn kin se, Shine Your Eye. Mi na Editayo George Temple, proprietor Universal Times newspaper, ɛn we fambul dɛn kin ɔlso kɔl di investigative journalist. Mi pipul dɛm, tide na Tuesday, the 1st of November, 2022. Ɛn fambul dɛm, insay tide yon program, na dis vɛri impɔtant tɔpik wi de kam luk into. Ɛn dis spɛshal impɔtant tɔpik fɔ tide se, August 10th, 2022 state-sponsored massacre and the role played by BBC Umaru Fofana, Human Rights Defenders Network Sierra Leone, Alfonso Gbani, presidential guards, rogue OSD officials, and some men in plain clothes. A case for the international community and the International Criminal Court, we dɛn kin kɔl ICC. Fambul dɛm, na dis spɛshal tɔpik ya so wi de kam luk into tide prɔpa na dis program we wi de kam du so. Bɔt as usual, una no se wi kin ɔlwez stat dis program wit myuzik ɛn ɛnd am wit myuzik. However, wi dɔn lisin to di myuzik we wi bin want fɔ yuz fɔ stat dis program tide. So if that is the case, wi de kam go stret to di program under review. Fambul dɛm, bifo a kam awt wit di evidences dɛm we a gɛt fɔ kam awt wit tide fɔ mek unasɛf si ɛgzaktli wetin bin apin August 10 na Sierra Leone and who were the actual insurrectionists or the coupists or the, I don't know how di gɔvmɛnt tam am, rayt? Bɔt fambul dɛm, wi de kam no udat dɛm na bin di actual coupist, rayt? But for obvious reasons, fambul dɛm, a go lɛk fɔ infɔm mi audience in relation to mi we de tɔk to una so. A no se sɔm man go se, "Udat na dis pɔsin we de tɔk to wi so?" Wi go want fɔ no am prɔpali. Fambul dɛm, mek a siz di opportunity fɔ introdyus misɛf to una, di wan dɛm we nɔ no mi, ɛn fɔ di wan dɛm we no mi, well and good. Bɔt fɔ di wan dɛm we nɔ no mi, and also members of the international community we go de wach dis program, dɛn go want fɔ ascertain mi status. Fambul dɛm, as una kin si, dis na di certificate of registration we di Universal Times newspaper bin obtain from the Independent Media Commission in 2012. And as una kin si, it is boldly written that the Universal Times newspaper is owned and registered by Mr. Editayo George Temple, we na mi, we na di pɔsin we de tɔk to una so. I am a journalist, trained, qualified and certified as well. Ɛn fambul dɛm, apart from di Independent Media Commission certificate we a gɛt fɔ operate as a journalist na Sierra Leone, dis also again na a certificate of Participation frɔm UNDP, we as una kin si, Bernard Moukam, we na bin di UNDP country director, ɛn Ibrahim Ben Kargbo, we na bin di prɛsidɛnt ɔf SLAJ by then. Na dɛn sayn dis patikyula satifiket ya so, we UNDP bin gi mi, as dɛn se, this is to satisfy that Editayo George Temple has completed the United Nations Development Programme, UNDP training workshop in democratic governance, poverty reduction, peace and development, and is qualified to report comprehensively on these development issues. Fambul dɛm, it seems as if the AC looked too high. Mek a put am dɔŋ because I was feeling a bit freezy here. Ɛn fambul dɛm, also again, dis na wan ɔda satifiket frɔm di sem UNDP, we Bernadette Cole, di fɔma chiapɔsin fɔ di Independent Media Commission, as una kin si, i sayn am ya so, ɛn also Samuel Harbour, we na bin di Deputy Country Director, Program UNDP on Sexual Gender-Based Violence, na in bin sayn dis. Ɛn fambul dɛm, finally again, dis na wan United Nations High Commission for Refugee, UNHCR satifiket we a bin obtain frɔm Valentine Taposba, representative UNHCR, we se certificate of attendance. This is to certify that Editayo George Temple has attended a 2-day seminar on international protection of refugee and UNHCR activities in Sierra Leone, organized for the print and electronic media, held at Mamba Point, 16 and 17 June 2009. Fambul dɛm, way a de sho una ɔl ɔf dɛn satifiket ya, especially dis we gɛt fɔ du wit rɛfyuji. However, I'm not a refugee now, bɔt wetin a go se, I'm in exile. A nɔ de na rɛfyuji kamp really. A de na a suite, but I'm now in exile. Could you imagine? A trained, qualified, certified, and peaceful journalist is now in exile due to the bad leadership of retired Brigadier Julius Maada Bio. Way a se bad lidaship? Fambul dɛm, to certify that, yes, Editayo Temple, na in gɛt Universal Times newspaper. Fambul dɛm, dis na wan ɔf mi prodɔkshɔn we kɔmɔt on Friday, October 13, 2017. Universal Times newspaper. Ɛn fambul dɛm, afta dɛn mi las brɔdkas dɛn ya so, rayt? Dis egen kɔmɔt on Friday, September 29, 2017. Universal Times newspaper. Fambul dɛm, afta dɛn patikyula brɔdkas dɛn ya so, a bin stɔp fɔ prodyus in 2018 afta Prɛsidɛnt Bio tek ova. However, dɛn ripil di 1965 Public Order Act ɛn riples am wit di cybercrime law. Dɛn also rivyu di IMC Act ɛn riples am wit a very draconian and discriminatory opportunity fɔ patisipet. Fambul dɛm, sins 2017, 2018, we a stɔp fɔ prodyus, I've been registering my newspaper, ɛn una kin go na IMC, una go pruv mi rayt, ɔp to 2020, ɔp to 2020, 2021, 2022 naw, bikɔs ɔf di sistɛm we dɛn dɔn opin na IMC, a nɔ bin ebul fɔ rɛjista egen bikɔs ɔf di procedure we dɛn kɔmɔt wit. Bɔt fambul dɛm, naw lɛ wi go stret to di program bikɔs a nɔ want fɔ bɔ una wit tumɔs tɔk. A want fɔ kam provayd una evidences naw fɔ sho se yɛs, August 10, 2022 was a state-sponsored massacre. Yeah? Ɛn fambul dɛm, naw lɛ wi stat di bɔl rolling. Fambul dɛm, a dɔn gi una di historic background of mi experience and qualification and right to participate in the field of journalism in Sierra Leone. Secondly, fambul dɛm, a want fɔ ɛksplen few tins to una we gɛt fɔ du wit way a disayd fɔ kɔmɔt wit dis patikyula evidence ɛn infɔmeshɔn we a de kɔmɔt so. It is nothing out of malice. It is nothing out of sentiment or neither what should I say, political or any other strings attached. It is evident of the fact that I am a patriot and am a nationalist. Fambul dɛm, way a se mi na patriot ɛn nationalist? Fambul dɛm, a stat dis wok we a de du so in year 2000 to 2002 with the British Intelligence Service, di IMAT tim we bin de na Sierra Leone. As a hub reporter we bin de gi intelligence to di IMAT tim fɔ ensure se wi restore democracy na Sierra Leone. Fambul dɛm, since then, a nɔ gɛt natin frɔm ɛnibɔdi ɛksɛpt di resources we a gain frɔm di British Intelligence Service IMAT tim we a yuz fɔ stat mi layf ɛn upkeep misɛf. Furthermore, I am not in any political party or political individual, be it presidential aspirant camp or what have you, as the case may be. I'm not in Chief Alhaji Sam Sumana's camp, as sɔm pipul dɛn go perceive because of some statements we a dɔn mek bifo fɔ preach equal right and justice na Sierra Leone. Sɔm man go perceive mi so. Nor am I in Dr. Samura Matthew Wilson Kamara's camp. No, no, no. Nor am I in Dr. Richard Konteh or whosoever camp. I'm a trained and qualified journalist we gɛt passion for development. Ɛn fambul dɛm, more importantly, a wan lɛ pipul dɛm no se a nɔ de risiv mɔni frɔm ɛnibɔdi, be it Sam Sumana, be it President Bio, or be it Dr. Samura Kamara. Nobɔdi nɔ de gi mi 50 leones fɔ wetin a de du so. Ivin di fayt we a go into fɔ rescue da 13-year-old pikin we bin de na sɛl na Waterloo, in mama aks am, Martha Taylor, rayt? Ivin di mɔni we sɔmbɔdi sɛn fɔ am, we na abawt 650,000, we a bin want fɔ gi am, i se no, mek a gi am 400,000, mek a tek di 250. A se no, I'm okay. Not that a nɔ want mɔni, but honesty, credibility and uprightness is part of my core values. So nobɔdi nɔ go ebul fɔ dent mi character or what have you, yeah? So, furthermore, fambul dɛm, a jɔs want mek fambul dɛm no se I'm not here to speak on behalf of PPP or on behalf of Adebayor. No, no, no. Una ɔl no se on one or two occasions, a dɔn tek on Adebayor on the premise of peace and stability na Sierra Leone, to an extent that sɔm pipul dɛn bin perceive mi se a dɔn go jɔyn SLPP ɔ mi na mɛmba of the SLPP. Could you imagine that? I am not against Adebayor, but I was only calling for a peaceful approach to the exit of President Bio, of which is the ballot box. Lɛ wi peshɛnt wet. Lɛ wi go vot, wi pul am kɔmɔt de peacefully. So, a dɔn go against Adebayor ɔ kɔndɛm one or two things we i de du, but that doesn't mean that we are enemies. No, Adebayor is not my enemy. He's just a brother whom I'd never seen before, yeah, but we are not enemies. No, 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 fambul dɛm, nɔ mek una misconstrue that. Even though a bin de go against Adebayor fɔ se i nɔ fɔ kɔl fɔ demonstration bikɔs mi no aw dat de kin counterproductive na Sierra Leone, but that doesn't mean that we are enemies. We are not. So naw, fambul dɛm, Adebayor and the PPP movement gɛt rayt fɔ kɔl fɔ demonstration. Yes, obviously, it's their right. Adebayor is a citizen of Sierra Leone and he has right to some of the provisions dɛm as entrenched in wi constitution we Sierra Leone de provide to wi ɔl. So fambul dɛm, dis presentation we a de kam du so, nɔto fɔ tek a debriefing fɔ Adebayor at all, at all, bɔt jɔs fɔ se di truth. That is to say, di peaceful demonstration we Adebayor ɛn ɔda dɛn kɔl fɔ nɔ min se di gɔvmɛnt dɛn fɔ tek am as an act of revenging against the people to an extent that turning it to, what should I say, a state-sponsored massacre. Fambul dɛm, a also want fɔ se dat, yeah, it is evident of the fact that wetin apin on August 10 was a state-sponsored massacre, ɛn a de kam awt wit di evidence dɛm very soon. Naw, fambul dɛm, lɛ wi stat di ball rolling. Ɛn aw wi de stat di ball rolling, fambul dɛm, a jɔs want fɔ ple, what should I say, few videos dɛm fɔ una we gɛt fɔ du wit wetin apin na Sierra Leone on that fateful day. Yeah? Ɛn a no se una dɔn si sɔm of di videos dɛm, so there is no need fɔ mek a go bak ɛn go ple sɔm of dɛn videos dɛm de, bikɔs unasɛf dɔn si di videos dɛm we di gɔvmɛnt kam awt wit fɔ justify se yɛs, wetin apin da de de na Sierra Leone was an insurrection, ɔ neither dɛn gɛt di we aw dɛn kɔl am, rayt? Bɔt fambul dɛm, jɔs lɛk aw a se, a nɔ go gɛt fɔ go into dɛn vidio dɛn de bikɔs una dɔn si dɛm ɔlrɛdi. Yɛ. Bɔt mi de kam ple fɔ una di vidio dɛm we mi gɛt ɛn di wan dɛm we mi witnɛs, rayt? Na Sierra Leone during the August 10th demonstration. Yɛ? Fambul dɛm, lɛ wi stat di bɔl rolin. In as much as, as a se, di gɔvmɛnt dɔn ple dɛn yon ɔdios, vidio dɛm, a nɔ go want fɔ ripit dɛm egen bikɔs wetin mek fɔ, dɛn dɔn kam awt wit dɛn yon pozishɔn, rayt? Ɛn a no se sɔm ɔf dɛn vidio dɛn de, dɛn de in public domain, so there is no need fɔ mek a ple dɛm egen. Mek a ple di wan dɛm we una nɔ bin si yet, so una go no if really was it an insurrection, was it an attempted failed coup, or an insurrection. Fambul dɛm, di rizin way a se Umaru Fofana of the BBC, in my estimation, tray fɔ kɔva ɔp fɔ di SLPP-led government, fambul dɛm, na bikɔs ɔf di evidɛns dɛn ya so we a de kam ple fɔ una so. First of all, mek a si if dis Bluetooth ya de ɔn. Bluetooth mode. Na usay so? Na Up New Road. Up New Road. Yɛs, na New Road. Up New Road. So una no wetin wi de ɔbzav, ɔl di wan dɛm we dɛn shut during dis dɛmɔnstreshɔn tide, wi de fɛn awt se dɛn nɔ de gɛt mɛdikal atɛnshɔn. Naw na Cottage Hospital dɛn waya. Bluetooth mode. Fambul dɛm, a jɔs want fɔ apɔlɔjayz fɔ dis brek in kɔmyunikeshɔn ɛn mek a tray fɔ fiks ɔp dis, what should I say, dis Bluetooth prɔpali. Mebi i nid sɔm pawa. So mek a jɔs kɔnɛkt am na di swich de, so i go de ɔn moshɔn whilst wi de du di brɔdkas. Bɔt pliz, una jɔs gi mi smɔl chans ɔ tɛm, mek a kɔnɛkt dis fɔ una so una go si am prɔpali. And in the interim, I will kɔntinyu fɔ de tɔk whilst a de tray fɔ kam bak. Bɔt dis, a jɔs want fɔ kɔnɛkt am bikɔs a want fɔ mek una yɛri ɛgzaktli sɔm ɔf di sawnd dɛm we de kam frɔm dis patikyula tin ya so. Bluetooth mode. Oke, fambul dɛm, a op se usay a dɔn kɔnɛkt am so, una go yɛri as wɛl wetin in go de tɔk frɔm a distans, yɛ. So fambul dɛm, lɛ wi go to dis. Dis man dɛn se in dɔn day, rayt? Dis pɔsin na in dɔn day. Dɛn luk dis ya we dɛn dɔn kil, yu dɔn wach am insay? Oke. So rili, una nɔ ɛp una bin de fɛt? Oke. So jɔs lɛk yu si, sɔm, wɛl, wan ɔda pɔsin insɛf de so a kin si. Ɛn mek a tray fɔ gɛt ɛvidɛns ɔf wetin go apin bak ya so. Hey, yu! Una bi kɛful o. Kam una si wetin de apin. Dis na layv bulɛt. Usay tim ɔp so, ɛn dɛn dɛn kam faya bak. Kam una luk dis wan in de na grɔn, in de ɔntɔp ambulans. Ɛn dis na pɔsin we a ivin no sɛf. Fambul dɛm, i rili nɔ izi prɛzɛntli aw tins de apin na di kɔntri. Tins de rili apin, Papa. Tins de rili apin. Fambul dɛm, wetin a luk ɔbzav, a si se di vikul dɛm we de pas wit mɛn dɛm we de in yunifɔm, di vikul dɛm, most ɔf dɛm na prayvet vikul dɛm, ɛn dɛn gɛt prayvet nɔmba plet. Fambul dɛm, this is a very tense situation na Sierra Leone. Ɛn dɛn prayvet wan dɛn ya so we pas so, we misɛf gɛt fɔ butu dɛn nɔ shut mi, they were firing live bullet. I'm afraid, fambul dɛm, jɔs lɛk una si. Oh God, Sierra Leone is another thing presently as we are talking. And apart from this, wi gɛt sɔm pipul dɛnsɛf we dɛn dɔn wund naw, we de na ɔspitul naw. Ɛn dis na Sierra Leone fɔ wi, ɛn lɛ wi si ɛgzaktli wetin de apin na di kɔntri naw. Yɛs. Bodu, dis man ya, na usay dɛn shut am? So frɔm we dɛn shut am ɔp til naw, i nɔ gɛt medical attention. So, yeah, so, listin, dis pɔsin ya so jɔs de na ya so naw, una nɔ atɛnd to am yet. What if i kam day naw wit tetanus? Wɛl, una kam go naw. Bɔt wet, dɛn ɔspitul pipul dɛn so dɛn nɔ wok. Fambul dɛm, dis na jɔs wan ɔf di evidence dɛm, rayt? A de kam ple fɔ una di ɔda wan. Bɔt una yɛri dis yɔŋ man we tinap nia dis pɔsin ya. So dis fambul pɔsin ya we dɛn shut so, na in nem Mohammed, i de na 124 Fourah Bay Road. Dɛn kin kɔl am Father Cross. Ɛn na di pɔsin dis we a bin tɛl una se a de go fɔ go intavyu we dɛn shut, we wan ɔf di vikul dɛn we pas jisnɔ so, dɛn prayvet vikul dɛn we bin de go ɛn faya so, we nia mi usay a tinap so, wan ɔf di bulɛt jɔs kam nak da bildin de. Na di Human Rights Defenders Network Sierra Leone dɛn vikul, na in bin de go ɛn faya pipul dɛn so. A de kam sho una naw usay dis vikul ya so, mi ɛn in tu mit ɔp na Eastern Police. Bɔt fambul dɛm, dis yɔŋ man ya so, di ɔda eria, di ɔda vidio we a de kam sho to una so, na in dɛn bin jɔs faya so na di Eastern Street Junction bifo di Human Rights Defenders Network vikul krɔs mi na Patton Street Junction we dɛn go. Fambul dɛm, lɛ a ple fɔ una da nɛks wan de mek una si. Bɔt a nɔ de ple fɔ una ɛvritin. Di balans dɛm, a gɛt fɔ put am insay di dɔkyumɛntri we a de kam awt wit, jɔs lɛk di Soyo Samura in Cry Freetown dɔkyumɛntri, ɛn ɔlso sɔm ɔf di evidence dɛn ya so. A gɛt fɔ prizɛnt am to di International Criminal Court, wherein I'm sure retired Brigadier Julius Maada Bio and Lahai Lawrence Leema and the head of the police by then should be indicted and prosecuted for crimes against humanity. Fambul dɛm, could you imagine a Human Rights Defenders Network vehicle singularly charged with the responsibility of seeking human rights issues in Sierra Leone, as dɛn de risiv fundings, rayt, frɔm international donors dɛm, kam si aw dɛn de ignɔ pipul dɛm we dɔn day de na grɔn ɛn shut mek pipul dɛm rɔnawe? Fambul dɛm, dis gɔnshɔt we una de kam yɛri so, na in dɛn jɔs shut so. Dat na da man we bin de ɔntɔp da wheelbarrow we a bin de tɔk to so jisnɔ, rayt? Na aksidɛnt i gɛt. A se, udat go tɔk to mi naw? Wɛl, fambul dɛm, a de na Fourah Bay Road bay Cottage axis bay Patton Street, we wan kɔps de na grɔn, we de tray. Fambul dɛm, una yɛri di faya we dɛn faya so? Dis na di Human Rights Defenders Network vikul, na in jɔs faya da yɔŋ man de we a bin de intavyu jisnɔ so, we dɛn kɔl Father Cross Mohammed. Fambul dɛm, una luk am naw we di vikul de kam pas. Na mi, una yɛri mi, dɛm, na mi sho dɛn rod fɔ pas so. Luk at di vehikul. So fambul dɛm, jɔs lɛk aw una si am, de na di grɔn naw. Dis Human Rights Defenders Network vehicle, i lɛf sɔmbɔdi we de na grɔn. Could you imagine? Sɔmbɔdi we de na grɔn we dɛn dɔn shut. Dɛn dɔn shut di pɔsin, dɛn dɔn kil am. Human Rights Defenders Network Sierra Leone vehicle. A de kam sho una di vehicle properly. Una go away, right? Exactly. And then, okay, dis na private vehicle de kam so. So wetin una want fɔ se bɔt wetin apin na so? So na wetin exactly apin? Na we de sidɔm naw, wi de sɔfa, bra. Necessary reason, dɛn jɔs kam pas wi, de faya faya, dɛn jɔs kam, dɛn dɔn kil tu. Dis de mek am tri. Dɛn dɔn kil, dɛn de pas, dɛn de faya, natin, dɛn de mit togɛda nɔmɔ, dɛn de faya. Natin de du dɛn, natin de du dɛn, dɛn jɔs de kil wi. Ɛn dɛn stop. So aw kam we dɛn shut ɛn kil dis bɔy ya so? Dɛn kam, dɛn bigin faya, dɛn bigin faya. Dɛn rɔn afta wi, dɛn rɔn afta wi, tek ɔl ɔf di wan. Dɛn bigin faya. Bifo wi na dɛn faya. Di kam, dɛn bigin rɔn afta wi. So na udat na dis bɔbɔ we de na grɔn so naw? Exactly, una divert di trafik na Patton Street, so dɛn go. Fambul dɛm, as a se, a nɔ go ple ɛvritin fɔ una. Mek a ol am na ya so, sɔm ɔf dɛn tin ya, di mɔ to dis, lɛk aw una si so, di mɔ pat dɛn we de afta dat, una go si am na di dɔkyumɛntri. Mek a ple fɔ una di ɔda vidio as wɛl. Oke, dis fɔs wan we a ple fɔ una, so mek a jɔs stɔp di viyikul, so una go si di human rights viyikul. A stɔp am fɔ una, so una go si am, yɛ? Wɛl, sɔm ɔf dɛm, a de na Fourah Bay Road bay Cottage axis bay Patton Street, we wan kɔp de na grɔn, we de tray. Fambul dɛm, una si, na di viyikul dis de go so. So Human Rights Defenders Network viyikul. Una luk am. Una si di pipul dɛm we de insay de. Are these only men? Yu si am? Dis na Delta. Di ɔda wan na plain clothes. Na in de so. Di ɔda wan in sidɔm insay di viyikul. Dis na di Human Rights Defenders Network dɛn viyikul. Bɔt lɛ a sho una di viyikul prɔpali tru dis patikyula tɛks mɛsej dɛn ya so. Mek a jɔs sho una dis viyikul ya so prɔpali, yɛ? Luk di yɔŋ man we de na grɔn, we dɛn bin dɔn shut ɛn kil. Una si am? Dɛn dɔn shut am. Dɛn shut am na in chɛst ɛn in an. Luk in an. Una si am? Dis yɔŋ man ya so, na in dɛn bin dɔn shut ɛn kil, we a go fɔ go wach wetin de apin bifo a si dɛn so. Ɛn dɛn mek a jɔs sho una di viyikul, yɛ? Ɛn na di bulɛt dis, di bulɛt in nɔmba ɔl de de. Na di bulɛt dis we dɛn tek shut da yɔŋ man de ɛn kil am. Di nɔmba de, ɛn una go si di nɔmba we a de post di pikchɔ dɛm, yɛ. Ɛn frɔm da patikyula say de, una luk am, na di viyikul dis. Una si di pipul dɛn de? ATE 820. ATE 820. And at the side of the vehicle is boldly written Human Rights Defenders Network, right? Oke, fambul dɛm, lɛ wi go to di nɛks ɛvidɛns. Lɛ wi go to di nɛks ɛvidɛns, right? Una dɔn si dis wan ya so. Mek a ple fɔ una di ɔda nɛks ɛvidɛns, fambul dɛm. Dis ɛvidɛns ya so gɛt fɔ du wit wan blayn man we dɛn kɔl Sorie Kondi. Could you imagine a blind man in in yon apatmɛnt, rayt? Usay i de slip na Fourah Bay Road, na wan eria we dɛn kɔl Future in Our Hands, usay dɛn de du skil trenin. Na de di soja man dɛn go faya. Ɛn as dɛn faya, di bulɛt go insay, go mit wan uman de. Shut di uman na in lɛg. Dɛn se dɛn dɔn kɛr di uman go ɔspitul. Could you imagine? So una tɛl mi. Na dat mek a se most ɔf di pipul dɛn we dɛn kil ɛn di wan dɛn we damej so, some of them were not even protesters. And ironically, fambul dɛm, dat Mohammed Father Cross we dɛn shut so is one of the staunch supporters of retired Brigadier Julius Maada Bio. Could you imagine o? Ɛn in sista in man sɛf, we na Kochi, Na dɛn ɔl de SLPP, na dɛn rayt fɔ di SLPP. Bɔt could you imagine? Wan ɔf dɛn soja man dɛn ya so, da yɔŋ man we bin de on tɔp da wheelbarrow so, Father Cross, is a staunch supporter of the SLPP. Na in mek wɛn a go fɔ go intavyu am di ɔda de naw, dɛn se di yɔŋ man nɔ de, i dɔn travul. Could you imagine? Dɛnsɛf de tray fɔ kɔva ɔp. Oh my days. Fambul dɛm, sɔntin rili apin na Salone. Naw mek a sho una usay dɛn go shut na dis blayn man ya so in apatmɛnt, we dɛn bɔs di stil domɔt. Could you imagine? Ɛn go mit wan uman insay de. Fambul dɛm, una wach am. So yu se dɛn kam faya bulɛt na dis domɔt ya. Yɛ. Na udat yu sɔspɛkt se faya di bulɛt na di domɔt ya? Na soja. Sɔm soja man dɛn we de pas. Soja man we a nɔ sabi, sɔm ɔf dɛn wɛr mask. Fambul dɛm, lɛk aw una si nɔmɔ, dis na di pipul dɛn os, rayt? Dis na di os, na di domɔt. Dɛn faya, dɛn go faya pɔsin insay. Dɛn di bulɛt go, i go kech sɔmbɔdi insay. Insay. Rayt insay. Una si nɔmɔ. Kech sɔmbɔdi insay. Na kil dɛn wan kil so. So we dis uman naw we dɛn faya so? Dɛn dɔn kɛr am go na kɔna. Bɔt na di blayn man in ples. Na de di uman go fɔ go ayd de, bulɛt go mit am. Exactly. Yɛ, na so i apin. So fa, fambul dɛm, dis eria we a de so na Fourah Bay Road bay Patton Street Junction. Dɛn gɛt wan eria we dɛn kɔl Future in Our Hands, we na yutman dɛn de de, dɛn de du youth activism biznɛs. Ɛn wan ɔf di eria usay dɛn de na dis patikyula ples ya. Akɔdin to dɛm, dɛn se di soja man dɛn kɔmɔt frɔm Eastern Police Area, dɛn de kam so, dɛn opin firing, lɛk aw una si, na di bulɛt mak dis. Ɛn we di bulɛt? We dɛn sho mi di bulɛt? Baba, baba. We di bulɛt? Naw si dis bulɛt ya so we dɛn se go insay am. Fambul dɛm, na di bulɛt dis. Di bulɛt dis, fambul dɛm. Yɛ, yu fɔ ol am, it's okay. I fɔ de wit yu, i fɔ de wit yu, so as exhibit. Fambul dɛm, lɛk aw a se, a nɔ go sho una ɛvritin. Mek a ol dis na ya so. Una gɛt fɔ si am insay di dɔkyumɛntri, di ful ditel ɔf ɛvritin we apin so. Mek a kip di ɔda say dɛm. Fambul dɛm, mek a sho una dis ɔda wan naw. Ɛn fambul dɛm, na di eria dis usay wi yon BBC, the British Broadcasting Corporation, BBC journalist Umaru Fofana was caught on camera. And after being caught on camera, fambul dɛm, frɔm da de we dis tin ya so apin, una dɔn ɛva yɛri ɛni ripɔt we Umaru Fofana gi? Fambul dɛm, sɔri, mek a jɔs quench mi thirst because I'm thirsty. Fambul dɛm, sɔri o. Fambul dɛm, afta wetin apin so on this day, una dɔn ɛva si ɔ yɛri Umaru Fofana ripɔt se part of the vehicles used to kill people on that day or to suppress the riot were private vehicles, or one amongst them was a vehicle owned by the Human Rights Defenders Network Sierra Leone, of which the executive secretary is Mr. Alfonso Bani? Fambul dɛm, una wach am fɔ unasɛf. Usay Umaru Fofana tinap na Eastern Police. Usay Alfonso Bani in Human Rights Defenders Network vehicle pak ɛn nɔ se natin abawt dat. Could you imagine? Ivin go tinap to di pipul dɛn we de insay di vehicle, engage dɛm, tɔk to dɛm. Dɛn i nɔ ripɔt dat na BBC. This is absurd to say the least. Fambul dɛm, cut long word short, una wach fɔ unasɛf. Also, una jɔs si so wi fɔ no exactly, bɔt wi si se i de on top bayk, ɛn i dɔn fɔl victim. It's okay. So, yɛ, a de na Eastern Police naw. So di roundabout of Eastern Police. As you can see, Eastern Police normally be a very busy. Fambul dɛm, mek a ol dis na ya so fɔs, ɛn? Mek a ol am na ya so fɔs. Una si Umaru Fofana, usay i tinap, i de smayl. Frɔm de, i muv towards the vehicle. A nɔ go ple ɔl di vidio fɔ una bikɔs jɔs lɛk aw a se, dis gɛt fɔ de insay di dɔkyumɛntri. Bɔt mek a jɔs sho una di pikchɔ, fambul dɛm, usay Umaru Fofana bin tinap na Eastern Police. Una luk am. Fambul dɛm, na udat dis? Na udat dis? Is this not Umaru Fofana of the BBC? Dɛn, afta we i dɔn tinap so naw, i nɔ onli ɛnd de o, i go engage di pipul dɛm naw we de insay di vehicle. rayt? I go engage di pipul dɛn we de insay di vehicle. Yɛs, Umaru Fofana engage dɛn polisman dɛn ya so, we de insay dis vehicle ya so, without reporting it on the BBC. Look at the vehicle. Could you imagine? Luk di ɔfisa dɛn we de insay de. Ɔ mek a broaden am a bit and also increase the light, the brightness of the phone. Oke. Fambul dɛm, luk di logo na di vehicle. Dis na Human Rights Defenders Network. Udat dɛn de insay di vehicle so, fambul dɛm? Una si dɛn? Yu si dis Delta? Yu si dɛn tu? Di wan wɛr helmet, di ɔda wan nɔ wɛr. Fambul dɛm, na di vehicle dis, lɛk aw a se. Ɛn usay dɛn pak so na Eastern Police. Dis yɔŋ man we tinap so na SLAJ, na in rayt biɛn in bak so. Bɔt a de kam post ɔl di pikchɔ dɛm na dis pej, so una go si di pikchɔ dɛm, so una go si dɛm clearly, rayt? SLAJ na in rayt biɛn dɛn bak so. Luk dis, na plain clothes in wɛr so. Luk di ɔda Deltas dɛm insay di private vehicle, of which na dis sem Eastern Police, fambul dɛm. Una de si polis motoka dɛm pak de. Polis motoka dɛm pak na Eastern Police, we way dɛn nɔ yuz dɛn polis motoka dɛn ya so fɔ? Luk dɛm. Dis na Eastern Police dis so. Luk di polis motoka dɛm. Na dɛn dis we pak so. So fambul dɛm, way dɛn nɔ go kil di amount of pipul dɛm we dɛn kil so? Dɛn tɛl wi se na 26 or so, 27, we 21 na civilians dɛm, dɛn di siks na polis ɔfisa dɛm. Could you imagine? Fambul dɛm, dɛn kil mɔ dan 21 pipul dɛm. Bikɔs wɛn mi bin de go na Furu, wɛn mi bin de waka na Kissy Road, we a de kam ple di video, usay di presidential guards dɛm kam dɔŋ dɛn motoka, sɔm dɛm de bifo, sɔm dɛm de insay di ɔda blak jeep. Dɛn de go ɛn shut na pipul dɛn os dɛm, shut na os to os. Na dɛn ɔfisa dɛm we a de kam sho una so. Na dɛn kil da bɔbɔ we bin de ɔntɔp da veranda na Kissy Road. Mek a kam sho una aw dɛn bin de go ɛn shut pipul dɛm. Ɛn aw pipul dɛm nɔ go day? We pipul dɛm si private vehicle de kam, dɛn nɔ go no se na polis ɔ soja dɛm de insay de. Dɛn go tek am se na private pipul dɛm we jɔs de rɔn from the riotous conduct. Little did they know, they were men in uniform and some without uniform, with guns, shooting and killing, I mean, people. So, if Prɛsidɛnt Bio se pat ɔf di tin we dɛn want fɔ du na fɔ investigate fɔ no aw pipul dɛn day, rayt? The response of the security forces. Dɛn ɔl ɔf dɛn polis ɔfisa dɛn ya so we una go si insay dɛn video dɛn ya so we a gɛt fɔ post insay di documentary, rayt? Ɛn di pikchɔ dɛn we a gɛt fɔ post, bikɔs a gɛt fɔ post dɛn pikchɔ dɛm ɔl, mek una si dɛn fes dɛm, including the Human Rights Defenders Network vehicle. All those people should or must be identified and charged to court, including Alfonso Bani, the executive secretary of Human Rights Defenders Network, because they all condone and they are all part of the perpetrators. Because if the, what should I say? If ECOWAS advise di gɔvmɛnt fɔ bring to book the perpetrators, could you imagine di wan dɛm we dɛn go ol so, we dɛn go lɔk lɔk na sɛl so? Na pipul dɛm we dɛn si na sɔm video dɛm. A op se dɛn video dɛm ya so we a sho so, ɛn dɛn pipul dɛm fes we una si na dɛn video dɛm ya so, dɛn nɔ go attempt fɔ arɛst dɛm, bikɔs if dɛn du, dat ɔl go be added into the file we wi de file to the International Criminal Court for the retired Brigadier Julius Maada Bio-led executive to be indicted for crime against humanity. So fambul dɛm, una ɔl we una fes sho na dɛn video dɛn ya so, if dɛn go na una os dɛm fɔ go arɛst una, una kɔl mi on mi nɔmba we na 0763, no, I'm sorry, 079 316 750. 079 316 750. If ɛnibɔdi we in fes sho na ya so, dɛn go arɛst una tumara, nɛks tumara, wetin, una kɔl mi, bikɔs wetin mek fɔ, this government is good at intimidating and harassing people. Ɔl di wan dɛm we dɛn arɛst so, we de na sɛl, sɔm man dɛn dɔn sentence dɛm, sɔm man dɛn stil de under trial. They were seen on videos dɛm. Di wan dɛm we de na Al Jazeera, CNN. Could you imagine? What an irresponsible government. Fɔ arɛst pipul dɛm we dɛn si na video. A op se da wan dɛm we dɛn si na dis video, dɛn nɔ go arɛst dɛm. If dɛn attempt fɔ du dat, definitely wi kɔntinyu fɔ expose dɛm. Fambul dɛm, mek a sho una di nɛks video. Usay wan yɔŋ man we Fɔ naw, a nɔ no in nem, bɔt i de na dis vidio ya so, una de kam si in pikchɔ. A nɔ no us pozishɔn i gɛt na di polis ɔ di militri ɔ wetin, ɔ di Ministry of Internal Affairs. Na in na di yɔŋ man we go na Eastern Police in the presence of Umaru Fofana, rayt, we go instrɔkt di ɔfisas dɛn se the operation should be changed to level 1, we na shoot on sight. Could you imagine? A de kam sho una dis yɔŋ man ya so. Ɛn ɔlso egen, dis yɔŋ man ya so, fambul dɛn, mek a jɔs ple am fɔ una, mek una si am prɔpali. In Abacha Street right now, as you can see, Abacha Weekend be a very busy street. As of now, it's as quiet and peaceful. You see officers in the area. Una si am, na in de muv so. Na in dis. Una si am, na in dis. Na in dis. Da man we muv so. Yu si am, we de waka so. Na in kam pas di ɔpreshɔn fɔ se di lɛvul fɔ go to. Mek a ol am fɔ una ɛn mek a ple am bak, but it seems as if the visuality is too much here. Mek a ridyus di brightness. Mek a ridyus am smɔl so una go ebul fɔ si am prɔpali. Dis man, na in kam gi di ɔpreshɔn se, di instrɔkshɔn se the operation should be changed to level 1, we na shoot on sight. Fambul dɛn. Street right now, as you can see, Abacha Weekend be a very busy street. Dis na di sin na Abacha Street right now, as you can see. Abacha Weekend be a very busy street. As of now, it's as quiet and peaceful. You see officers. Una si am, na in dis, na di man dis we de waka so. Fɔ ensure se Na in dis, una si am, dat we wɛr da kot. Luk di polis veyikul dɛn ɔl we pak na Eastern Police. Way dɛn nɔ yuz dɛn veyikul dɛn ya so? Instead, dɛn yuz prayvet veyikul dɛn fɔ go ɛn kil pipul dɛn. Ɛn fambul dɛn, na dis patikyula pɔynt egen, Umaru Fofana bin tinap bay dis bank, Rokel Commercial Bank. Una si di veyikul dɛn? Dɛn lɛf ɔl dɛn veyikul ya so fɔ yuz. Dɛn yuz prayvet veyikul dɛn. Ɔl tri dɛn prayvet veyikul dɛn we dɛn yuz so, wi gɛt fɔ prodyus dɛn nɔmba dɛn to di ICC. Fambul dɛn, luk Umaru Fofana, na in tinap na ya so so. Rayt? Umaru Fofana tinap yanda bifo di Rokel Commercial Bank, rayt? Ɛn a go mit Umaru Fofana ɛn tɛl am se dɛn kil wan yɔŋ man na Patton Street Junction. A se di yɔŋ man de na grɔn de. Lɛ i go tray fɔ gɛt infɔmeshɔn bɔt wetin apin de, ɔ si lɛk aw misɛf bin tinap de so. Fambul dɛn, wetin Umaru Fofana tɛl mi? I se di polis dɛn dɔn advays am se da Patton Street eria de na a war front. Could you imagine? I se i nɔ go ebul fɔ go de. Wɛl, na afta in tinap de so we wi lɛf am, mi ɛn sɔm jɔnalist dɛn bin de muv fɔwɔd, na wi mit ɔp dɛn presidential guard dɛn ya so. Fambul dɛn, una ɛnjɔy di presidential guards dɛn, including wan ɛn in kɔmpin dɛn we drɛs lɛk a sniper ɔ ninja. Dɛn de go ɛn shut pipul dɛn sporadically, while some of the presidential guards dɛn dɔn kam dɔŋ na Eastern Police. Umaru Fofana tinap na Rokel Commercial Bank. Sɔm uman dɛn we de insay de se dɛn dɔn trap insay di bank de ɛn dɛn want fɔ go na os, bɔt dɛn nɔ ebul, so dɛn nid di assistance. Could you imagine? Umaru Fofana nɔ go fɔ go intavyu da yɔŋ man we a se day na Patton Street o. Instead, i tek da uman dɛn ya so na Rokel Commercial Bank, put dɛn insay motoka, usay i kɛr dɛn go, na in wan gren no. Na in rayt fɔ du wetin i du so. But how on earth yu we dɛn de pe? Mi, fambul dɛn, paid. Ɔl wetin a du so, I'm not being paid.